Hola compañeritos, ¿cómo están? ¿Cómo están morrosaurios? ¿Qué onda? ¿Qué transita por sus venas locas? Y hoy les voy a enseñar cómo hacer una fogata porque porque YOLO, crea YOLO. Así que pues los ingredientes para nuestra queridísima fogatita vamos a hacer La verdad es que todavía no sé qué quiero hacer. ¿Qué hacemos? ¿Qué fogata quieres aprender, Ale? Miren, es que vamos a cocinar, pero la verdad es que no me gusta mucho formalizar con las fogatas. Yo siempre las hago para que cumplan su función. Y pues en este caso encontré una una estufa. Estas son mis estufas. Encontré una estufa y dije, bueno, pues vamos a hacer una fogata adecuada a mi estufa. Esta cosa sigue ardiendo, o sea, está caliente. ¿Y qué es lo que vamos a hacer? Pues vamos a hacer una fogata que concentre todo el calor, el power mexicano y del Mayama. ¿Qué estoy haciendo? No lo sé, pero bueno. Yo tampoco sé qué estoy haciendo. No, no es cierto. Todo tiene una teoría. Parece que estoy haciéndome loco, pero no es cierto. Todo tiene una teoría. Lo que necesitamos primero son palitos pequeños. Después necesitamos algo llamado yesca. En muchas poblaciones sabrán, pues, esto se parece a hojas de pino, ¿no? Dicen que funcionan bien, yo no sé, pero esto es de una palmera. No son hojas de pino. Y luego tenemos hojitas secas. Y algo que me gusta mucho que hay aquí es... ¡Chan, chan! Esto es algo muy difícil de definir. Es lo que... Me gusta decir que es la piel de las palmeras. Las palmeras mágicas. Así que, pues vamos a usar esto. Se deshace y hace polvo. No lo huelan, huele horrible. Pásate para acá, Hipólito, si quieres aprender a hacer una fogata. Y pues bueno, la idea de mi fogata es esto. Voy a concentrar el fuego aquí para poner mi estufa. Pim pam, pim pam. Aquí lo voy a hacer. Aquí va a estar el fueguito. Y vamos a poner aquí nuestra sartencita. Y vamos a cocinar sopita, ¿verdad, linda? Sí. Sopita. Entonces, esto va a ser hasta el último. Es más, lo voy a poner aquí si no me voy a quemar. Entonces, la idea básica de una fogata es primero palitos. No es cierto, mentira. Primero es esta cosa que nosotros llamamos yesca, como lo llaman en la tele, ¿verdad, linda? Exacto. Luego, los palitos más pequeños del universo. Mientras más pequeños, mejor. Porque son los que se van a quemar primero. ¿A poco no, linda? ¿Dónde están mis palitos? Ahí están enfrente de ti. No, pero en estos más chicos. Así, más chicos que un dedo meñique. De un niño bebé africano. ¿Hay algo más chico que eso? Más chicos que los dedos de Linda. Son largos mis dedos. Ay. Chiste. Ese fue un mal chiste. No, estuvo bueno. Fue mal chiste. Entonces, Toma, mucha gente dice que debes prenderlos al primer cerillo. Y yo no sé por qué. ¿Quién cocinó aquí hace rato? Nadie. Pues Así está desde prendido. tiempos inmemoriales está prendido esto, ¿eh? Déjame decirte, linda. Oye. Mira. Sí. Acabamos de descubrir algo Sí, aquí hubo un crimen pasional. con el fuego. Pues no sé si con el fuego. ¿Dónde estaban luz? Entonces Oye, ya. ¿eso no se prende hacia abajo? Mira, acá hay una pieza. ¿Ya lo viste? Sí. Sale el carbón, o sea, está horrible, amigos. Por eso siempre deben apagar sus fogatas, siempre. Entonces, una vez que ya tenemos nuestra camita de cosas para incendiar, yo amo hacer esto porque soy un piromaníaco, entonces me gusta. De verdad me gusta quemar cosas, pero en mi casa no me dejan quemar cosas. No. Ya lo conocen. Entonces, con mucha paciencia y un cerillo, vamos a hacer arder esto. No. ¿Qué? Que ojalá y sí se pueda. Ojalá sí se pueda, ¿qué? Prender también como te digo. Estás hablando aquí con la mera maraquera. Y pues ponemos palitos pequeñitos. Mientras nuestra queridísima fogata va agarrando. Lo importante aquí es no sofocar la fogata, porque si sofocas, la fogata no puede respirar. Entonces, todos sabemos los 3 componentes que necesita el fuego. Necesita cariño,
buenos pensamientos y polvo de hada. Entonces si no tiene, no es cierto, necesita aire, algo que un combustible y calor. Sí, ¿no? Si no, pues ya lo inventé. Ya está. YOLO, crayolo. Y pues ahora mágicamente se me está muriendo. No, no te Te mueras. dije que no lo ibas a lograr. ¿Quién te dice eso? Era broma. Además, pues, es para incrementar el rating. No. Va a decir, no, este chavo no sabe, pero... Cualquier cosa el video se corta y aparece como si lo Sí, hubiera hecho a la... ahí como que... ¡fua! Toma. Mira, ese también Dios. es muy bonito. A mi posición. Qué asco. Eh, André, mira el Oye, qué horror, Oye. Ok, ya, espera. panaje le gusta, ¿eh? Espérate, espérate, Oh, me espérate. encanta. Chiquito. Sí, estamos grabando, ¿eh? Y ese audio no lo voy a cortar. Toma, Andrés. Ay, es que se me va, me quemo mis deditos. Mis deditos de pianista. Toma, toma. De princesa, ¿no? Tranquilo. Tranquila, tranquila, no le podemos poner mucho porque No lo se estoy quema. poniendo, te lo estoy dando. Ay, Ay, había pensado hasta que tú lo dijiste. no dije nada. Ajá. ¿Quién dijo que no se podía? Felicidades, Andrés, ya puedes ir a Y ya, pues mientras va agarrando aquí el poderoso fuego, ¿Qué te pasa? ponemos. Ale se deditos levanta más. porque. Siempre el humo va a la persona que está más atenta al humo. Sí, cuando estás aquí centrado y ves el humo danzar, siempre va. Es ley. Y ya te escogió a ti y te va a trolear hasta el final de los días. Y ya, pues mientras nuestra queridísima fogata va quemando todo, vamos a poner pueblos más grandes como ese, por ejemplo. Pásame así. ¿Viste? Pim pam, pim pam. ¿No te dijo tu mamá que eso no se debe de hacer? Sí, eso estaba pensando. Todas las veces que mi mamá decía, no, estás haciendo eso. ¿Te acuerdas cuando teníamos fogatas allá en Pero a mí también me dijo. André? Sí, ¿Esas fogatas enormes? quemamos cosas. Pero eso no eran fogatas scouts, eran fogatas de vándalos. Sí. ¡Y se hizo el fuego, el fuego! ¿Ah? Sí. Qué cochino. Y pues ahora pásame otro palo grande. De los que te gustan. Ay, se cayeron. Me llegó un mensaje. ¿Quién quiere hablar conmigo? Eso sí es lo mismo que yo. No, cuando tú le dijiste pensé lo que dijiste. Ok. O sea, me lo imaginé. Mi mamá. Sí, ¿no? Sí. Mira, y tú mismo le dices. Yo no le soplo porque soy súper pro. Aquí nada más le dices así. Pongo mi dedo y ya. Ya podemos empezar a hacer la sopita. No. Hay que... Eso se le da calentar. Quemar el sartén, ¿no? ¿No? ¿Ya? Entonces ya. ¿Ya corto? ¿Te vas a sentar? ¿Te vas a sentar? Déjame poner el pañito. Están saliendo tus ¿Mis nalguitas. pompis? Ahí va a sentar. Ya, préstame. Le paro. No le parece. Cuando no lo hayas grabado te voy a matar, ¿eh? Y así tenemos fuego mágico, mágico. Mágico, mágico. Todo eso soy yo. Sí, No lo hayas listo. grabado, te voy a matar. Sí, donde no lo haya grabado, la mato. Es que pues no me voy a... La mata, la mata. Y así, compañeritos, su queridísima fogata va a estar lista para comer en 5 minutos. ¿Cuánto para nosotros? Échale. O menos. Así que Tráigalo. vamos a comer sopita instantánea. Ah, sí, natural. Está todavía prendida. Pon tu mano. Oye, Se sienten las brasas aquí. no tanto, pero sí se siente. A ver, empezamos. Ingredientes. Tu. Para cocinar. Hola, compañeritos. Hoy vamos a cocinar sopita.